Piancilna a lian 28. Tua ahih ciangin Isaac in Jacob sam a, amah thupha pia-in thu hilh a, "Nang in Kanaan numeite na tenpih kei ding hi. Kithawi inla, na nupa Bethuel inn Paddan-aram ah pai in. Tua lai munah na nu sanggampa Laban tanute khat na zi dingin la in. Nang mihonpi khat na suah theih nadingin Vanglian Pasian in nang thupha hong pia-in hong pungsakin tampi hong phasak hen. Pasian in Abraham tunga a piak tawlkhat sung na omna leitang na neih theih nadingin nang le na suan le khakte tungah amah in Abraham thupha hong pia ta hen," a ci hi. Tua bangin Isaac in Jacob sawlkhia hi. Jacob le Esau nu Rebekah sanggampa Aram mi Bethuel tapa Laban omna Paddan-aram ah amah a pai hi. Esau in zi dang la thuah. Isaac in Jacob thupha pia-in zi la dingin Paddan-aram ah sawl a, thupha a piak kawmin amah thu hilhin, "Kanaan numeite na tenpih kei ding hi," a cihna le Jacob in a nu le a pa thu mangin Paddan-aram ah a paina thu tu-in Esau in thei hi. Tua ahih ciangin Kanaan numeite in a pa lungkimsak lo cih Esau in a theih ciangin Ishmael kiangah Esau pai-in ama zi neihsa banah Nebaioth sanggamnu Abraham tapa Ishmael tanu Mahalath zi-in a la hi. Bethel mun a Jacob mang mat. Jacob in Beersheba khua nusia-in Haran lamah a pai hi. Amah mun khat tungin ni tum khin ahih manin tua lai-ah tua zan a giak hi. Tua muna suangte khat la-in amah in lukhamin zang a, a ihmu dingin tua munah a lumsuk hi. Amah in mang man a, leitungah kahlei khat kiphutin a kahlei dawn in van ban hi. Pasian vantung mite tua kahlei tungah kahto-in a kumsuk a mu hi. En in, tua sanah Topa ding a, "Kei pen na pa Abraham Pasian le Isaac Pasian, Topa ka hi hi. Nang le na suan le khakte tungah tu-a na lupna leitang kong pia ding hi. Na suan le khakte leilak leivui zah pha ding a, nitumna lam le nisuahna lam, leilu lam le leitaw lamah na kizel thang ding uh hi. Nang le na suan le khakte thupha kong piak bangin leitung minam khempeuh in thupha a ngah nadingun hong ngen ding uh hi. En in, keimah in nang hong ompihin na paina peuhah kong kem ding a, hih leitangah nang kong paipih kik ding hi. Bang hang hiam cih leh nang tunga kong gensa thute ka hih khit matengin nang kong nusia kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin a ihmutna panin Jacob khanglo a, "Hih lai munah Topa om taktak hi. Keimah in tua thu ka thei kei hi," a ci hi. Amah lau a, "Hih mun bangzahin lauhuai ahi hiam? Hih pen Pasian inn lo a dang hi lo a, hih pen vantung lutna kongpi ahi hi," a ci hi. Tua ahih ciangin zingsangin Jacob tho baih a, amah in lukhamin a zat suang la-in khuamin phut a, a tungah sathau a sung hi. Amah in tua mun Bethel ci hi. Ahi hangin a masa-in tua khua min pen Luz a ci hi. Tua ciangin Jacob in thuciamna khat bawlin, "Pasian in kei hong ompih a, hih ka paina lampi ah kei hong kep a, nek ding an le silh ding puan hong piak a, lungnuam takin ka pa inn ah ka ciah kik leh Topa pen keima Pasian hi ding a, khuamin ka phuhsa hih suang pen Pasian inn hi ding hi. Keima tungah nangmah in nong piak khempeuh sawmah khat nang tungah kong pia kik ding hi, a ci hi.